كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай деш долу къамел дӀадаханчу дарсашкахь, дӀабахана кху бу хьехамашкахь, Къуръан чохь даьхкина долу дийцарш, царах вайна хуьлуш болу пайда, царах хуьлуш болу пайда, пайданаш буьйцуш дара. Тахана вай дийцар долу дийцар Муса, ФирӀавн, цу шинна юкъахь лелла долу дийцар, цунах лаьцна хир ду. Вай ма-аллара, Къуръана истори юьйцуш жайна доций, Къуръан чохь даьхкина долу дийцарш умматана юха-юха тӀехӀуьттур долуш дийцарш ду элира вай. Суннатул илахӀия фил кавн. АллахӀан суннат, АллахӀан Ӏадаташ, цо кхоьллина долу, мел долу, кхоьллина долу хӀуманаш юкъахь, цо кхоьллина долу халкъана юкъахь лелаш долу Делан суннат ду иза, элира вай. ТӀаккха хӀокху дийцаро Муса, ФирӀавн, хӀокху дийцаро вайна хӀун гойту, вайна хӀун пайда ло теша? ХӀун дийцар ду теша вайна юкъахь лелаш дерг? Ӏеламнаха баха, дера ду и дийцар къиссатут тӀугъян аьлла. Зуламхочун дийцар. Дуьнен тӀехь зулам хилча, и цун Ӏадат муха хир ду? Бакъой, харцой, цу шинна юкъахь лелар дерг хӀун ду? ТӀугъян бохург хӀун ду? Цхьа хӀуманна тӀехвалар бохург ду-кх и. Ӏарбийн маттахь тӀагӀа шай аьлла, тӀагӀал маъу аьлча, хи тӀехдаьлча, доккхадаьлча, ши лелаш долу меттиг йолу кхин, хьаладолу кхин, тӀехдаьлла олу цунах. ТӀагӀа, اذهب إلى فرعون فإنه طغى. Мусага АллахӀа Ӏазза ва Джалла Къуръан дечу хенахь, ФирӀавн волчу гӀолахь, иза тӀехваьлла хьуна. ТӀехвалар тайп-тайпана хуьлу. Дала хьуна хьарам дина, хьуна магош доцучу хӀуманашна яьлла, Дала хӀиттина долу дозанаш хьо тӀехвийлар, цунах тӀугъян олу. Амма оцу Дала хӀиттина долу дозанаш тӀехвийларана цунна шен доза ду. И къиношна дукха хьо гена ваьллачу хенахь, дукха дозанаш Ӏа дукха тӀехӀиттинчу хенахь, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла сацош ву. ФирӀавн тӀехваьлла хилла, къинош хьаьрчадар тӀехь, нахана зуламаш дар тӀехь, харцо толаяр тӀехь, бакъонна тӀехь толае гӀертар тӀехь. Амма цо тӀаьххьара «أنا ربكم الأعلى» баьхча, со ву шу Дела, со ву, со воцу кхин Дела вац, кхин цо баьхначул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хӀаллаквира. Цундела окху дийцаро вайна хӀун гойту? Окху дийцара тӀехьа Ӏеламнаха пхиъ рукн ю аьлла цо. Рукн хӀун ю? Цхьа хӀума муьлхха а цӀено деш далахь, цхьа хӀума далахь, цунна цхьа шиъ, цхьа тӀехь основной цунна цхьа дакъош хуьлу-кх, и хӀумаш, и дакъа ца хилча, и ца лаьтташ, бӀогӀамаш хуьлийла уьш, пенош хуьлийла уьш. Масалан, хьо цхьа чатар догӀу волча, палатка дӀатоху волча, юкъахь бӀогӀамаш, дехьа сехьа бӀогӀамаш хуьлу-кх, и бӀогӀам дӀабаьллачул тӀаьхьа, и ца лаьтта-кх иза. Иштта вай ислам дина пхиъ рукн ю аьлла-кх, ша шиш тоьшалла дар, АллахӀ воцу кхин Дела ца хиларца, дуьххьара рукн, шолгӀаниг ламаз, кхозлагӀа марха, закат, хьаж. Иштта. Иштта окху дийцаре пхиъ шен рукн ю. Пхи хӀума ду цунна. И пхи хӀума кхочуш хуьлий шегахь, и пхи хӀума цара леладеш хуьлий, хьуна хаийла, иза тӀугъян ю хьуна. Иза, и болх лелош волу паччахь, иза тӀогӀи ву хьуна, тӀогӀут ву хьуна иза. Иза тиран ву хьуна бохург ду иза. ТӀаккха бакъонца царна цо лелош, цо лелорна дерг, ша дерг окху къисса, окху дийцаро хьагойту вайна. Цунна дуьхьал лаьтташ волу нийсонан тола гӀерташ верг мила ву? Муса ву, Ӏалайхиссалам. الصراع بين الحق والباطل. Бакъой, харцой, цу шинна юкъахь болу къовсам бац, иза гойту хьуна дийцаро. Дуьххьара рукн хӀун ю? Иза дуьххьара рукн Маликул Джаббар. О латта тӀехь хийла паччахьаш хир бу, хийла элий хир бу, нахана зулам деш болу. Нахана зуламашца шен луъург чекхдоккхуш, шен дегӀан дезарг лелош, харцош лелош, зуламаш лелош. Цо мила гойту хьуна? Оцу ФирӀавно гойту хьуна. ФирӀавнан цӀе ма ца яьккхина цу чохь. Хьенан кӀант ву, кӀентан кӀант, хьенан цхьа а цӀе хьахийна дац. ФирӀавн, ФирӀавн мила ву? Мисар пачхьалкха, Мисар шахьара, Цуьнан куьйгалхо мел деш хилла волу, цуьнан паччахь ФирӀавн олуш хилла. Иштта кхин болчара Хьабашари, Эфиопи паччахь Наджаши олуш хилла цу заманчохь. Иштта Византийский империя, Римский империя, церан хьалхаваьллачунах Къайсар олуш хилла, персидский императорах Кисра олуш хилла, церан цӀераш хилла иза. Паччахьийн. Цундела иштта кхо Мисра, Египета, цигахь мел хуьлуш волу церан тӀехӀоьттина паччахьах ФирӀавн олуш хилла-кх. Цундела хьуна башхо яц, и валахь, кхин валахь. Милла валахь, цо лелийна болу болх лелош волу стаг вуй, и хаалахь, цунна иза мича новкъа тӀехь ву. Цунна чаккхе муха хир ю. Цо толуш дерг хӀун ду хьуна хаийта Дала, Аллах Ӏазза ва Джалла, хьуна дуьйцуш дийцар ду хӀара, масал ду хӀара. Цо, оцу паччахьно, дуьххьара рукну Маликул Джаббар. Цо нахана зулам деш волу, нахаца шога, шен луъург чекхдоккхуш волу, зулам деш волу стага дуьххьара рукна и гойту хьуна цо. Иза ФирӀавн ву. Цуьнан роль играть деш ву. ШолгӀаниг хьуна хаа деза, шолгӀа рукн хӀун ю оцу дийцар, къиссату тӀугӀян яра, и зулам дуй, тирания юй, хьоьжучу хьала, цуьнан шолгӀа рукн хӀун ю аьлча, ал-вазир, цуьнан йистехь вазир хила везаш ву, министр. Цуьнан мунафикъ волуш. Цо тардо оцу паччахьна, хьуна мел луург вайшимма соьга далур ду хьуна. Цо соьга далур ду, цо хьоьга далур ду иза. Иштта муьлхха ца далуш цхьа хӀума дац хьуна бохуш, цунна деззага, цунна ша дегга, цунна мел луург и хир ду моттийта-кх цо цунна. Цунна мотт хьоькхуш йисте ваьлла лелаш волу. И цхьаъ хила йиш вац, масийтта хила йиш йолуш бу уьш. ХӀаман бохуш хилла иза. И накъост. ХӀамана хӀу деш, хӀу бел мила хилла? Инженер хилла иза. Яккхий: «يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب», аьлла. ХӀей, ХӀаман, боккха лаьмна баттахь со стигала хьала а ваьлла. «فأطلع إلى إله موسى», цу Муса Дела цунна тӀехьожур вара-кх ша бохуш, ца вешаш хӀуманаш дуьйцуш хилла цо. Хьан баттахь шен боккха лаьмна баттахь стигала хьала ваьлла. Цхьацца болу Ӏеламнаха оцу аят тӀера аьлла, ФирӀавнна хууш хилла Аллах Ӏазза ва Джалла стигалахь вуй аьлла. ШолгӀа рукн иштта стаг хила веза цуьнан йистехь. КхозлагӀниг вехаш стаг, бехаш нах хила беза цуьнан йистехь. ХӀунда аьлча вехаш нах, оцо хӀун до, цуьнан Ӏалашо оцу вехаш стага хӀун до? Шен даьхни дуй иза, хӀинца долу хьал хийцадалийта ца лаьа цунна. Иза дика Ӏаш ву, цунна и харцо, и зулам дӀадалийта ца лаьа цунна. Цо шена пайда оьцу, оцу паччахьна цунах пайда хуьлу, оцу бехачу нахана пайда хуьлу. ХӀунда аьлча и паччахь йистехь хилча, цуьнгахь ницкъ бу, цуьнгахь эскар ду, шадерг ду, шен луъург чекхдаккхало цунна. И дӀаваьлча иштта хир дац цунна, цу шинна вовшах пайда чӀогӀа хуьлуш бу цигахь. Иза Къарун бохуш дерг хилла-кх оцу, цуьнан йистехь. ФирӀавнан йистехь хилла Къарун. ДоьалгӀа рукн хӀун ю аьлча, дин долуш стаг. Дин долуш стаг боху цхьаъ хила везаш вац, масийтта хила йиш йолуш бу уьш, риджалу дин, дин долуш болу нах йистехь хила беза цигахь. Цара хӀун до цара? Цара цунна мел дезарг, цунна оцу паччахьна мел дезарг чекхдолчу меттехь цара цунна дезарг дезачу агӀор дуьйцу-кх цара и дин, дӀа хьа а саттош. ЦӀаллиг цо мегаш доцуш долу, хӀуъа цо мегаш доцуш долу хӀума дича, цӀаллиг цӀа инкарло ца йо цара. Цо иштта до олий, цунна дезарг дуьйцуча, цу кӀел дин хьатакхадо-кх цара. ХӀуъа дой, дӀа олий, схьа олий. Мегаш доцуш хӀуъа дой, и мегаш доцуш дерг хӀуъа цуьнга даьлча, цара иза дӀанисдо-кх, мегаш долчу агӀор. Нахана тардо-кх цара. Уьш церан, уьш сахьарату ФирӀавн. ФирӀавнан бозбуунчалла лелош болу нах бац, уьш цара инбилли. Уьш хилла и болх лелош берг. Цу хенахь иза бозбуунчалла лело, нах дин ду моьттуш, дин долуш санна лелош хилла цара. Иштта нах хилла уьш цу заманчохь. Нахана шадерг тардеш. ТӀаккха и пхоьалгӀа рукна, информаци, хаам карахь болу нах бац. Иза стаг хила веза цигахь. Цо Къуръан чохь буьйцуш берг, цу чохь буьйцуш берш хьаширин, فأرسل في المدائن حاشرين. ДӀахьовсабе хьайн массо а шахьаршка дӀахьовсабе, хьайн и нах. «يأتوك بكل ساحر عليم». Ша мел бозбунчалла мел йолуш волу стаг Мусайца къовсал дуьхьал ваккха. Уьш хьабахбе олуш дӀахьовзуш хилла цара мохь бетташ. «هل أنتم مجتمعون» боху аят ду цигахь. Шу гулделлий, хьовсий вай мила тоьлур ву, Муса тоьлур ву, я важа тоьлур ву бохуш нахана дуьйцуш болу. Иза информаци карахь журналисташ хуьлу, кхиберш хуьлу, кхиберш и болу нах бу, уьш хила безаш бу цуьнан йистехь, ца гӀуллакх хилча дац. Иштта эскар а хила деза цунна, цо бохург хьадеш долу. Цо бохург хьадеш долу нийса дуй, даций, цхьа хӀума ца лучу, ФирӀавнца хилла эскар. Ша цуьнца ши эскар царна дӀахьаькхна-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ӏеламнаха баха, эскар царна дӀа хӀунда хьаькхна цо, эскар дуй, карахь хӀума дац, шайга бохург деш ма хилла цара, Ӏеламнаха хаттар хӀотто. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаведда воьдучу хи декъа далийтина, цу юкъахула Муса, Ӏалайхиссалам, цуьнан къам дехьа далийтина. И эскар царна, уьш динна эскар юкъа далийтина, дӀахьаькхна-кх цара. Ӏеламнаха хӀун боху, бекхам цхьатера хӀума бина церан аьлча, хӀунда аьлча церан карахь хӀума дац аьлла йиш ма яй. Шайга бохург деш ма хилла уьш, хӀан-хӀа, боху. Цуьнан элала, цуьнан мулкала лаьттар ма дацара и эскар ца хиллехьара, боху. Оцу эскаро латтина ду иза. Латтина ду. Иза шаьш цхьана стаге хӀума дан а ма ца ло, цара дичи бен. Цундела окху дийцаро вайна хӀун гойту? Цундела цара кхин хӀун, ша ду цу чохь дийцарш, дуккха пайданаш бу цу чохь. Цара хӀун деш хилла, малао, цуьнан йистехь болу нах, бах, цуьнан йистехь болу кхин а, цуьнан йистехь нах а хила беза. ВорхӀалгӀа тӀетоха мегар ду. Йистехь нах хила беза цунна. Шен хьал бойла болу цунна уллехь, цунна хьехамчаш, кхидерг деш, шадерг деш, цара массо а мел дийцина дан барий. Иза дин долу, дин хьоьхуш болу цунна нахий, цунна советаш луш болу хьехамчашнаший, тӀаккха юха инженерший, кхиберший, кхиберший, шаберш уьш гондахь болчу хенахь, цара къамел муха до, Къуръан чохь дуьйцуш ду, церан Ӏадат муха хуьлуш ду. Цо Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца доладелчу хенахь, Муса пайхамар ван хилла цига: «حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق». Ас АллахӀан бакъдерг бен дуьйцур ма дац ас, Мусас пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хенахь. АллахӀан лаьцна, Делан лаьцна бакъдерг бен дуьйцур ма дац ша. «قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل». Со ван ма веана, билгало яхьаш ма веана ша шуна, Дела цхьаъ хиларца, ас дахьаш дерг Делан дин хилар, бакъо хиларца, билгало ма деана, билгало ма еана ша шуна. Хьабахкийта и бану Исраил, Якъуб бераш, хьадахкийта шеца, жуьгти бу уьш, Исраил боху, Якъуба олуш хилла. Шеца дӀабахка кӀелхьардовла, дӀабахийта уьш, ма хьийзабе уьш аьллачу хенахь. «قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين». Хьо бакъо яхьаш веанехь, билгало хьоьгахь ю бахахь, хьоьгахь бух бу бахахь, хьоьгахь далил ду бахахь. «فأت بها», хьагайта тхуна, «إن كنت من الصادقين», хьо бакълуьйш валахь. Хьадала, хьабийца хьайн бух, хьади бакъо, дезаш ду-кх тхо, гучаккха хьайн бакъо баьлла цара. ТӀаккха Мусас: «فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين». Ӏаса хьакхоьссира цо, йоккха текхарг хилар цунах. Йоккха боьхам хилар цунах. «ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين». Чедас куьг хьаладаьккхира цо, боккха чиркх санна хьалаьтташ дарий нахана ган а гуш аьлла цо. Цо хӀун аьлла? «قال الملأ من قوم فرعون». ФирӀавн йистехь болу, цуьнан йистехь болу нах бац, цуьнан го буй, цара хӀун аьлла? «إن هذا لساحر عليم». Бозбуунчалла лелош волу стаг ву-кх иза. Вай аьлла цара. Оккхал. «يريد أن يخرجكم من أرضكم». Шу шайн латта тӀера арабаха гӀерташ ву шуна. ХӀара вайна бохам бахьаш веана шуна, хӀара хӀун бу, беана бохам хӀун бу? Вай латта тӀера арадала гӀерташ бу шуна. Къамел ду цо деш дерг. Цара муха деш лай къамел, шаьш ша долу къамел долуш санна. Ша долу къам а шаьш долуш санна. Къамел деш ла цара. Къоман хьалал къамел деш бу уьш. «يريد أن يخرجكم من أرضكم». Шу цӀера вай латта тӀера арадала гӀерташ ву шуна и Муса. Муса, и мискана тӀаьхьахӀиттина веа Муса хилла кхуьш латта тӀера арабаха гӀерташ. ХӀунда аьлча, ша деш дерг, ас луъург хьадийр ду шуна бохуш хилча, цунах гӀуллакх ца хуьлу иза. Хьажам Ӏехо беза нах. Массо а хенахь нах ахь шаьш кхийра вахтехуш хилча, ахь хьуна дийр ду-кх зулам бохуш хилча, ас со харц, ас сайна тӀедоккхур ду бохуш, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Вай хӀара Ӏадат ду иза, хаза дийца деза иза. Со дика волуш санна дийца дезаш ду и шадерг а. ХӀунда аьлча стаг уже, ахь билггал ма-дарра ахь вахьдийцинчу хенахь уже цо хӀуъа хьадан йиш ю цо. Иштта вехачунах велла дӀаваьлча гӀолехь ма ду аьлла цунна, хӀуъа дала йиш ю. Цундела нахана хьажам Ӏеха беш дан деза цундела. «يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟» ХӀун шу латта тӀера арабаха гӀерташ ма ву иза? ХӀун де ву, тӀаккха ваха гӀерташ ву-кх иза бохуш, къамел деш хилла цунна гондахь гоно. ТӀаккха ФирӀавнас боху. ДӀайоьдуш церан сценарий ю иза. Кхин: «فماذا تأمرون؟» ХӀун де ас цунна тӀаккха? Кхарна хаьа ма хаьа царна хӀун дан деза хаьа, ша кхайн план шайга хууш ду царна. ХӀун даьккхина делахь а, хӀинца дӀайоьдуш, дукхахьара цхьа баккъал къоман хьалха къамел деш болу, кхунна гунгана берш бу, хӀара царна жоп луш ву-кх, цара хеттаниг бен хӀума дуьйцуш вац. ХӀун де, فماذا تأمرون؟ ХӀун де ас царна? ХӀун де ас цу Мусана? ТӀаккха вукхара боху: قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. Собар де, сих ма ло. Иза цу Мусай, цу ваша ХӀарун Ӏадвитта, فأرسل في المدائن حاشرين, хьайн эскар дӀадахийта. Хьайн хьехам беш болу нах барий, нахана хаам беш болу нах. Хьайн журналисташ, кхиберш, цаьрга массаьрга мохь тухийта, дӀакхетамаш байта. يأتوك بكل ساحر عليم. Хьан бахкабе. ХӀора бозбуунчалла лелош болу нах хьан бахкабе, кхо лелош дерг бозбуунчалла ду, вовшах къовсабойтур бу вай уьш. Бакъо туьйлур ю, вай бакъо езаш ма дай бохург ду цунна иза. Ну, тӀаккха хьабаьхкина уьш, وجاء السحرة فرعون хьабаьхкина, цигахь цара Муса пайхамарс, Ӏалайхиссалам, шен вукхара аш хьалха кхуссучу ца хьабаьхкина аьлла Мусага: «ХӀун до вай?» аьлла. قالوا يا موسى, хӀай Муса, хьабаьхкинчу хенахь, إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. Ахьа охьакхусса дуьхьал хьайгахь дерг, я оха охьакхуссур ду аьлла. ХӀинца шаьш чӀогӀа шаьш шайн болх говза хилар тӀехь паргӀат бу уьш, синпаргӀат бу, хӀунда аьлча дуьххьара дерг, тӀаьхьара дерг хьайна хало ма хуьлу къовсалучу хенахь, цхьаъ дуьххьара волуш, тӀаьхьара волуш, шайн бен дац боху цара, тхо дуьххьара кхийса йиш йолуш ду, тхайн мушнаш охьа. Дуьххьара хьала ахьа кхосса, тхо муьлххачу агӀора паргӀат ду-кх тхо, къовсало кхой бохург ду церан. Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам, قال ألقوا, охьакхийса аьлла Мусас, да, аша дуьххьара кхийса. ТӀаккха فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. ТӀаккха цара шайн мушнаш шайгахь охьакхоьссира цара, тӀаккха нахана цара, царах текхаргаш тарелтара, нехан бӀаьргаш дӀахьулдинера цара, нах Ӏехабинера цара. Хилларг хӀума а дац, нах бара цара Ӏехийнарг. ТӀаккха Муса, оцу меттехь Муса ма вац къайлахь дерг хууш, кхеравелла, саг сингаттаме хилча, АллахӀа вахьйи динера цунна. وأوحينا إلى موسى, о Муса тӀе вахьйи дира тӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла. أن ألق عصاك, охьакхосса хьайн Ӏаса. فإذا هي تلقف ما يأفكون. ТӀаккха цара охьакхиссина церан текхаргаш Мусаниг йоккхала, цо хьакъ дӀайиъна-кх уьш шайга. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. Бакъо туьйлар, харцо ийшар цигахь. Цара мел дерш. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. ОхьатаьӀира цо уьш цигахь. Меттехь Мусас, Ӏалайхиссалам, охьатаьӀира уьш. وانقلبوا, уьш юхабирзира охьатаьӀна болуш. وألقي السحرة ساجدين. ТӀаккха ийман диллира цара. ТӀаккха доху дийца хьан ду сан ийман диллинчу Мусас, ФирӀавнас, аша муха дуьллу ийман, соьга хаьттина а доцуш, тӀаккха шена тӀедогӀуш, со ма ву ас аьлла а доцуш, аша ийман муха дуьллу бохуш. Ас когаш, куьйгаш хьадогӀур ма дара шуна. Иза болх бу ша берг а гойтуш, оцу дийцаро гойтуш хӀун ду вайна? Вайна хаа деза, бусалба нахана хаа деза, хӀара оцу дийцаро гойтуш дерг хӀун ду. Зулам деш волу паччахь вуй? Вай зулам деш болу паччахьаш бу шуна буьйцурш. Церан сифаташ ду кхунна дуьйцург. Зулам деш воцу волу, бусалба нахана маьрша волуш волу, паргӀато волуш болу нах, уьш бац кхузахь буьйцург. Ну, хьуна хаийта боху, маца хуьлу и стаг зулам деш, хӀара болх цо лелош хилча. Иштта цуьнан йистехь и нах а болуш, иза а болуш, и болх цо лелош вуй, тӀаккха хаа ду хьуна бохург ду иза, и стага, иза паччахьа зулам деш ву, иза тӀагӀут ву, иза мегаш долчу хӀуманна тӀехваьлла вуй, хьуна хаийта, АллахӀ Ӏазза ва Жалла и сурт охьадиллина кхунна оцу Къуръан чохь дийцар чохь. Къемат далла тайп-тайпана хила йиш ю уьш, паччахьаш массо а заман чохь хилла уьш, хилла а хилла хир бу бохург ду иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Делахь а, вайн хаа дезарг хӀун ду, бакъо туьйлур йолуш ю. Чекхъер яц и харцо бохург ду иза. والعاقبة للمتقين боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Дика хир йолу чекхъе Делах кхоьруш болчарна хир йолуш ю. Мусан хӀун хилла? Муса чекхвелла шен къам эцна. Оккхула шен эскарца, шен хьан тӀаьхьавеана АллахӀ Ӏазза ва Жалла дӀахьарча юьркъе хи бекъа белла. ТӀаккха маса хуьлуш бу и толам, хьо АллахӀан Ӏазза ва Жалла тӀетевжича бен хуьлуш бац и, хьо Делан дин тӀехь тавелча бен хуьлуш бац иза, хуьлуш бац и толам. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьо хьан карахь долчунна царна вайгахь иза дац, важа дац, соьга и дац, хӀан-хӀа, карахь долчунна царна хуьлуш бац толамаш. Делаца юкъаметтиг царна, хьо дин тӀехь лаьтташ мел ву, оцу меттехь хуьлуш бу и толам. Толам. Бакъо цу меттехь тӀе йолуш ю. Муса, Ӏалайхиссалам, шен эскар дӀаш хьавеанчу хенахь, хьалха хӀордан тӀе нисбелла кху уьш, тӀехьа вогӀуш ФирӀавн волуш, цуьнан эскар долуш. «إنا لمدركون», вукхара аьлча, вайн тӀаьхьа кхуьуш ма бу вайна уьш аьлла. Аьлла цуьнан къомо, вайн тӀаьхьа хӀун дийр ду вай, гӀаш доьлхуш ду, дой доьлхуш, говраш тӀехь, эскарш ма ду вайн тӀаьхьа долуш. «كلا», аьлла цо, хӀан-хӀа аьлла. Хир хӀума хир дац, аьлла цо Мусас, Ӏалайхиссалам. Цо: «إن معي ربي سيهدين», соьца сан Дела ву, цо некъ гойтур бу шена, аьлла цо, Ӏалайхиссалам. Цо ца аьлла хьуна, шен бу «إن معي عصا» ца аьлла бах Ӏеламнаха, сан буйнахь Ӏаса ю ца аьлла шуна цо. И Ӏасах цу маситтанахь пайда ма беанера цо. Муса ФирӀавн хьалха Ӏокхоссанчохь йоккха текхарг хилла, цхьа цо риваяташка хьадоккху, ФирӀавн кхийралла дӀаиккхина цигара, массо а биснарш дӀай ца уьйтуш, йоккха хилла аьлла ду иза. Цо оцу Ӏасанца царний вукху вакхийсан йолу боьхамаш уьш дӀаюуш, маситтанахь пайда беана-кх Мусан, Ӏалайхиссалам. Оцу Ӏасано шена ган а гуш, цо пайда белла Ӏаса ю-кх цунна, цо ца аьлла-кх, сан буйнахь Ӏаса ю аьлла. ХӀан-хӀа. Буйнахь долчунна тӀе ца тевжина иза, сан буйнахь Калашников ю, сан буйнахь соьгахь танкаш, кенаш ду ца баьхна цо. Цо хӀун баьхна? «إن معي ربي سيهدين». Соьца сан Дела ву, цо некъ гойтур бу шена аьлла. ТӀаккха кху де. ТӀаккха АллахӀа вахьйи дина. ДӀатоха хьай иза. Ӏаса хи тӀе тоьхначо, فإذا هي كالطود العظيم. Иштта декъаделла, хи декъаделла, доккха хӀорда бекъабелла, доккха лаьмнаш санна, шина декъе бекъабелла. ДӀахӀоьттира аьлла-кх цигахь. Юкъа Муса, Ӏалайхиссалам, юха бакъ бухьа, хӀотта тӀеда ма хуьлу, еккъа хилла и паргӀат дехьа боцурш, кхо боккху бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла ницкъ. Цундела Муса, Ӏалайхиссалам, шен къомаца дехьавелар, ФирӀавна оцу юкъа ваханчу хенахь, шен эскарца, динан эскарца юкъа дахийтина, уьш хӀаллакбира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И бу Делан ницкъ. Иштта хуьлу шу чекхе. Амма бусалба наха къинош хьарчош, Ӏеса хуьлуш, АллахӀна тӀетовжал доцуш, Делаца юкъаметтиг галъяьлла йолуш, я цхьа а цӀена Ӏакъидат тӀехь боцуш, я цӀена АллахӀна Ӏибадат тӀехь болуш, тӀаккха хьуна толам хир бац те, толам хир бац, бакъо туьйлур яц. Хьо бакъо дезаш вуй, толам безаш ву Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо лелийна некъ лаца. Цуьнан къомо лаьцна болу некъ лаца. Эцу меттехь хуьлуш бу и толам. Дакъалоцу АллахӀа динан умматана паргӀато а лойла, маьршо а лойла, вай динах кхетам лойла, динца Ӏамал ян лойла, зуламах лардойла уммата. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.